oh neo c'è un'altra chicca dimmi sei pronto sto qua sto a letto non lascia sta quello che siamo detti ieri allenatore dalla roma dimmi ho due nomi ma sono stati già fatti o so due nomi come tutti i nomi nuovi sei pronto dimmi dimmi non so italiani xavi con sei savo a buco sei savo pure con sei savo è natale che cazzo vuole ha superato queste cose che passo xavi se viene xavi te paga aperitivo dai ci stai va bene parola del mio passo e chiudo saluta questo è meglio di mangiante paolo ferri è meglio di mangiante davvero è metto hashtag mangiante capito perché quello spara un sacco dei cassate ci assecca mai paolo ferri meglio di mangiante dai passi e chiudo ciao